Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre maramari óiye dé eçé becá beci ARSAr sai saman ókkol Mog bagi ókkole kobza goijjé hoiyóre elan goijjé. Onorá zainto soóde ítara ARSAr torfóttu ki hoiyé dé yiáno zanaiyum añí, Mog bagiye ki hoiyé dé yiáno zanaiyum. Furafuri fúniba zainto mone hoilé onorá, buijjó né, adá din fúniyóre etek nogoríba. Yárbaade Malaysiar BM hoilé hoó, yáto Bukit Mertajam hoilé hoó, yáto Pulau Pinang mazé yiántu dui din age uggúa bodda operation soillíl, social media mazé becá beci video ókkol viral óilde, añára Rohingya zubanor mazé onorá deikkó dé táibo. Toi íinor babote aziya official hókumotor torfóttu hóbor nelaiyé, yiánor babote kessú hotá hoiyum añí incállah. Toi aziya tarík óilde 4 tarík June 2025, aziya din óilde buidbar. Te hóbor foila cúruttu ziyán niki onoráre añí buzái didde asé, yián ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre ziín niki maramari óiye dé asé, iínor babote already onoráre añí goto háli uggúa hóborot buzái dilam. Toi Mogor media ókkolor mazé ki leikké dé age yián buzái, yárbaade ennó fúno dé ítarare ARSAr torfóttu ki hoiyé dé yiáno zanaiyum. Toi Mogor media mazé lekédde hóde June macór 2 taríkor din Bangladec ar de Bormar border elaka mazé hóde ARSA loi hóde Mog bagi loi hóde bodda uggúa hóde maramari óiye, en hoiyóre leikké. Te ar ze maramari óiye dé asé, íba mani becá beci mani dóro goríyóre soillé, endilla June macór binna hátta baze en hoiyóre Mogor media ókkolor mazé leikké uá, buijjó né? Yárbaade Mogor media ókkolore endilla farailla manúic ókkole malumat zanaiyé dé, hóbor zanaiyé dé motafe, endilla becá beci cóñço cóñço hátiyar ókkolor gulir awaz hóde fúinne hóde ARSA ye hóde Mog bagir ikká, Mog bagiye ARSAr ikká maredde, en hoiyóre mani ítara hoiyé bóle. Yárbaade aró maramari di baade bóle Mog bagi ókkole ARSAr kessú sai saman dhoilla borilla kobza goijjé en hoiyóre yó Mogor media ókkolor mazé hoiyé dé asé bái enola. Toi buijjó né? Toi dhoilla borilla ziín niki sai saman ókkol asé dé asé, íin fúlile añcce dé hotá. Foila cúruttu ítara kobza goijjé dé bóle, onorá fotór mazé dekó dé ekkán bacá yá, yiánoré Mog bagiye kobza goijjé bóle. Buijjó né? Yárbaade arekkán fotó diyé, fotóganor mazé endilla duwá bátor decci kobza goijjé Mog bagiye, ar duwá tinnúa bek kobza goijjé, hoggúa gulir gula, baade ekkán doo, ekkán óilde solar, betari tetari charge de dé ineri uá, arekkán fañça, yárbaade endilla areggúa, ziín niki walkie talkie hodún asé, hotá hoó dé uá, iín walic tuwalic hoó hola añárar eçé kessú bainde, iín kobza goijjé en hoiyóre Mogor media ókkole hoiyé. Te Moge ziín kobza goijjé hoódde asé bái, enol iín dekíle, fúnile, añcani aiyé dé hotá duniyar muúntu corom lagon sa Mogor media ókkolottu adde Mog bagi ókkolor torfóttu. Buzí faijjó né bái enola? Te yárbaade ítara aró lamba cura bout kisimor leikké dé asé, ARSAre hóraf hóraf nam ókkol estemal goríyóre, buijjó né? Yárbaade ítara Mongdur mazé dhoilla borilla ókkolore saf gorír hoiyóre, awam pablik ókkolor sefti hefazotilla hoiyóre, yárbaade endilla ARSAr torfóttu endilla awam pablik ókkolore dhoilla borilla hótara gorór hoi, mani ítara direct dóro goríyóre hoódde riya, mani ARSAr namoré hóraf goríbolla bóli endilla dhoilla borilla, mani ARSAre tuhumot ókkol lagar, iín añí dóriyoré nohoir ar. Ítara hoilé yó añáttu honó dóriyoré hoó noforér. Ziyán hoó foredde asé dur hoiyí, hoó noforedde ín honó hoó noforér. Te yárbaade bái enol iínor babote already ARSAr torfóttu zibá niki Ustad Khaled sáb asé, commander in chief honó thaimor mazé ARSAr, tañr torfóttu iín official iínor babote already hotá hoiyé dé asé. Ítara zibá niki maramari goijjé dé asé, íba soledde June macór 2 taríkor din binna 9:30 ttú dóra goríyoré, dóro goríyoré maramari íba soillé, ARSAr torfóttu Mog bagi ókkolore sairó dhákottu gíriyoré endilla gorí maijjé en hoiyé ítara. Te ar ítara zibá niki maramari goijjé dé asé, íba bicí zobordos soillé, diyán zagar mazé ódode hoiyé ARSAr torfóttu. Toi yárbaade ar zibá niki maramari goijjé dé asé, íbar mazé bodda bodda hátiyar ókkol dó estemal goijjé en hoiyé dé yiáno zana giyé. Ar ítara ziín maramari goijjé dé asé, zolo zinta Mog bagi ókkolore yó dóijje, ar kessúre jahannamot foóñsaiyé, ar kessúre gáli goijjé hoódde yiáno zana giyé. Ar e ze maramari óiye dé asé, íbar zoriya ARSAr torfóttu honó kisimor endilla jane male nuksan no en hoiyé bái ítara, buijjó niya? Toi yárbaade endilla aró ítara zibá niki maramari soledde asé, íba zodi complete céc hoddén hoddén hoilé, toi zibá commander Ustad Khaled sáb asé, tañr torfóttu inor babote aró information ókkol zanaibó hoiyé dé endilla asé. Toi ARSAr torfóttu aró lamba gorí hoiyé dé asé, inor babote already mui nize buzái dilam, social mediat aró zaga zagar mazé onora fúinno dé táibo. Te ehón osol hotá aiyédde, Mog bagi ókkole ziín niki hodún ekkán gorur dhoilla bacá diyé dé asé, óite fare ARSAr óile ki ói no fare né yián, óite fare yar agor furana zagar foto moto dile yó dit fare, inore yáto noya óile yó óit fare, ar ziín niki hátiyar sai saman ókkol ziín niki asé de asé, íin ó hottáran sai saman ítara Mog bagi ókkole dahái faijjé goijjé hoódde ín. Buijjó niya? Te ín honó eddur zorurot no. Zeén añárar báiyain ziín niki asé de asé, Rohingyalla mehénnot kucíc gorédde báiyain ókkol, íinoré Allaye sóiyi solamot rakí loiyé. Buijjó né? Mog bagi ókkole zodi ARSA r endilla kessú bacá macáre giya goríle séng gorí féille yó bacá ín ki? Añára eçe, añára guri hale 4-5 bosór, 6 bosór óilam de thaimor mazé, sóhoddá kélaitam de góror mazé uwá. Buijjó né? Eçe añárar eçe gura, cúdinor mazé maincé hoñsi toñsi aníyore bairella dargúa dola goittó duwa. Te endilla zukuri bacá ín añárar eçe 5-6 bosór ze guri guri faindó de bañdé ín, buijjó né? Te Mog bagi ókkole ziín niki kobza goijjé hoódde ín eddur taajub uwá hoódde hotá no ín. Buijjó niya? Te lekin ziín Rohingyar nojuwan báiyain ókkole dóriyore gorure bañdé fán bañdí bañdí loi zadde asé, sóiyi sóiyi waki. Buijjó né? Ar kuñirore mare fán maredde asé. Iín be Rohingya koumottú iín loiyóre ki gorá foredde? Hébot dahá foredde, macállah. Iín loiyóre ki hoóde Allaye añára Rohingya koumore, ziín niki ARSA hoiyóre tonzim asé, ibá be Rohingya koumor fokór. Buijjó né? Rohingya koume hoi faribó de ki, añárattú fólana tonzim zibá asé, ibáye añára Rohingya koumolla ham gorí borabor gorí dahár en hoiyóre Rohingya koumor fokór ibá uggúa be asé de ar honó nai Rohingya koumottú. Buijjó né? Háir báiyain ókkol, añí ar lamba hobolla no sair. Mog baittú ziyán hoiyé yíano buzáiyi onoráre añí, ARSA r torfóttu ziyán hoiyé yíano buzáiyi. Toi zeéndilla niki ARSA r torfóttu hámica endilla hóbora hóbori vidiyo wagera ítara nelai dide asé. Ossú nelai dide no hoilé añára tuáñra bekkúne sai faijjum, dekíyum endilla ariya. Toi háir Allattú añára dua goríyum, zedún Rohingya báiyain de ze honó ki e Rohingya koumor azadilla hókolla bóli sóiyi sóiyi zetará ham gorédde asé, Allah taráre kamiyab goríbolla. Zetará Rohingya koumolla ham gorér duniyar levelot ók, zolor bútore ók, ze ziyót ók, buijjó né? Toi hás gorí óre Allaye taráre kamiyab gorók, ar ducmon ókkol ziín niki asé de asé, tarár dhoilla bodhoilla zulumottu ar Rohingya koumore hefazot gorók, yíanolla dua gorí añára. Toi kessú gorí no fari de hoilé hom dua óile gorí faijjum to añára Rohingya koume, buijjó né? Yar baade ekkán Malaysiar hóbor, immigration or torfóttu 600 háñsa háñsa manúic ókkolore tuwai bair goijjíl de, eçe beca beci Rohingya ókkol accíl. Toi solodde Jun macor 2 tarikor din Malaysiar zibá badecá Agong asé, íbar birthday de hísafe te Malaysia decór mazé public holiday. Te din íbar mazé endilla ekkán Malaysiar ziyán niki Pulau Pinang mazé Bukit Mertajam hoiyóre asé, kessú maincé BMN ó holla zaga yíanoré. Te zaga yíanor mazé cót cót baár decór manúic ókkol ekkán endilla mani marketor mazé ze zagar mazé bica kina goré de maincé, yíanor mazé zaiyóre furaiyé, thalaiyé, buijjó niya? Cúti tuti manaibólla zade eri, fak tak dibolla zade eri, Pulau Pinangor mazé. Toi eçe zibá niki Malaysiar immigration department zibá asé, íbar torfóttu hoi fari zani baade zaga yíanor mazé cápa solaito giyé dinor 12 bazottu dóra dóriyoré. Ítara 12 bazottu dóra íba cápa solai fura building yíanor mazé bóle 570 háñttu háñsa háñsi baár decór manúic ókkolore tuwai bair goijjé. Te yar baade aró leikké de ze thaimor mazé immigration department or torfóttu eçe operation solaibolla giyé de yían kessú manúic ókkole baár decór maincé zani faijjé. Beca beci dáibolla ar lukaibólla bóli aró kucíc goijjíl. Lekin immigration or torfóttu zaga yíanoré operation solaibar age sairó dhákottu gíri félaiyé. Mani honikka dái no fare fán endilla gorí óre. Te yáni ze zendilla gorí dáibolla, lukaibólla kucíc gorók, ítarar torfóttu mani bekkúnoré tuwai bair goijjé hoiyóre leikké. Ar endilla ítara ziín niki manúic ókkol, 570 háñttu háñsa háñsi manúic sek goijjé de asé. Íinoré sek gorí baade document sára gair kanuni luwat faiyé de endilla 49 háñsa háñsi maincóre ítara giraftar goijjé hoiyé. Ziínor mazé 42 óilde morotfua, sówa maiyafua, ar uggúa óilde gurifua. Ze tará honikkattú endilla document nai de yíanor kanun loiyóre Malaysia decór immigration or ítarare giraftar gora giyé hoiyóre aziya Malaysiar media ókkolor mazé zanaiyé. Toi yar baade báiyain ókkol eçe aró hóbor lamba gorí óre leikké de asé. Toi ítara mani yá hotá yíano zanaiyé. Ze honó baár decór manúic Malaysia decór mazé gair kanuni document sára zodi táko de hoilé, ham horos goró de hoilé, tuáñra loi ere honó kisímor bála suluk gorá no zaibó, kanuni karwai gorá zaibó hoiyóre leikké. Háir, acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.